Pun sampun. Inggih, ri sasampuné reké puput, Ida Sang Maraga Pandita Ida Dang Hyang Astapaka ngaradana. Ida Resi. Matur Saking kaledangan pakayunan Ida Sang Maraga Resi, né mangkin ledang raris anggan Ida ngrentekan sabeh pawecana. Uduh Déwa. Sang Naléndra. Dahating nyunyur alus manis mitan Ida Sang Maraga Resi, inapalane Ida mawecana. Duh, Déwa, Déwa Sang Prabu, anaké buka Déwa. Dong pirengang ané jani. Rakyaksaang pesan nyén to Déwa Sang Prabu, mapan ada nyén suara ditu di tengah sémet bangsang nyén Déwa mirengang. Nika suara naga jati. Witu waktu sing jadolén, suara ané ada ditu di tengah séméré totonan to Déwa Sang Prabu. Tu tuah munyin naga. Apang tata cening weluh. Iya tuah kéto pesan nyén suarané pamunyin nagané, nané mawit uli tengah sémér, apang I Déwa Sang Prabu paritakas. Naga lintang mautama. Kasujatian ané ada ditu di tengah séméré, buin ia mamunyi. Tuah pamunyin naga sané dahatin mautama. Sapunika kadi asapunika ngayuwakti. Mungguing pawecanan Ida Sang Roma Resi. Riwauné leki mandeg kadi asapunika. Makrutuh daging pawecanan Ida Sang Roma Resi. Né mangkin matiosan raris ring swabawan Ida Sang Prabu jeg mas mucem raris amanda. Tur masurya patih Ida. Sios ring swabawan Ida Sang Prabu kadi asapunika. Né mangkin para patih Ida tanda mantra Ida nika ring pasebat, jeg teka masurya. Nganistayang baos resi. Inggih kawéntenan baos para patih Idané, boya ja wénten sios. Wantah nganistayang Ida Sang Roma Resi. Sang Prabu mangandika. Mapan sami para pepatih Ida nganistayang Ida Sang Rumaga Pandita. Né mangkin Ida Sang Prabu, Ida Dalem Watu Rénggong, né mangkin malih Ida mangandika. Tuhu Resi nista dwi. Runtuh pawecanan Ida Sang Prabu, wantah nganistayang Ida Sang Rumaga Resi. Wih, Déwa, Déwa Sang Rumaga Resi. Sujatiné Déwa dahating nista pesan anaké buka bapa. Agung dosa kurang pati. Rumasa érang jengah kayun gelahé buka jani. Cén makrana dadi buka kéto. Sawiréh bapa maparilaksana buka kéto. To, kirang pati nyén anaké buka bapa. Bani babat tadi aku. Di pesan nyén saja kapulihan bapané dini. Dong dadi teka jak bani anaké buka bapa ngraos buka kéto. Janten resi pacang pejah. Sing bungan Anaké buka bapa bakal ngemasin mati. Nyurodang wibawan puri. Maka cutet bapa nyurudang buat kawibawan puriné dini ada di Puri Gelgel. Né kapupur pang tan dadi tatu lada. Oh, apa Sang Remaga Resi? Sawiréh gedé nyén buat kapelikan I Déwa, sing sandang nyén bapa maparilaksana buka kéné, pang sing ulian laksanané tenénan. Katulad dini di puri kapungkur. Sang Resi raris manimbang. Inggih. Iwauné puput kadi asapunika runtuh pawecanan Ida Sang Prabu. Né mangkin, Ida Sang Remaga Resi, Ida Dang Hyang Astapaka, ledang raris Ida matur. Wirajane Nyakrawarti. Dahating pulapan pisan raris pawecanan Ida Sang Maraga Resi. Uduh, Déwa, Déwa Sang Prabu. Mapan I Déwa dini ngamel jagat. Sandang danane tiwagal. Sawiréh Sang Nata Ratu mula ada nyén ané ngawiwenangan. Yén suba nyén anaké buka bapa pelih, nah patut nyén I Déwa jani niwagang kapirangga. Nanging selehin malu. Sakéwala sakondén anaké buka I Déwa bakal nibakang danda. Bagusang malu nyén I Déwa merasan. Darma sisip apang katah. Né mula patut I Déwa Sang Prabu paritatasan. Sakondén anaké buka I Déwa bakal nibakang danda, perasang malu. Cén ané malaksana pelih, cén ané malaksana kaon, cén ané malaksana patut. Pang tan pelih kalaning niwakang danda. Gelarang Sang Nata Ratu, mula ada nyén agem-ageman ané kasinanggeh catur naya sandiné. To patut I Déwa waspadayang, patut pesan nyén I Déwa tlektekang malu, pang sing nyén I Déwa niwakang danda sakondén karuan anaké nglaksana ané Yén sampun yukti Oh, Déwa, Déwa Sang Prabu anaké buka Déwa. Manut ring baos bapané, yén suba saja anaké totonan malaksana sané kaon. Bapa nyadia manataki. Mapan bapa kasinanggeh kiwan, kasinanggeh bapa pelih, nah yén suba saja nyén bapa pelih, da ngudiang si bapa sing bakal nutin, nyadia bapa bakal nerima. Nénten purun pacang tempal. Wina bapa mula saja satia, yén tui tuah saja bapa malaksana ané kaon. Bapa mula bakal nyadia nyén narima, sing ja bakal bapa makelid. Ngamargiang asing tuduh. Duh, kapan yén nyén anaké buka bau bapa pacang tiwas? Asing-asing ané mula kapituduh kening I Déwa. Nyadia nyén anaké buka bapa bakal nginutin. Bapa pagehan ring wacana. Pang sing rugi nyén anaké buka bapa maparucutan. Nganggo dadi swadarmaning sang maraga wiku. Mula nyadia nyén bapa bakal nrima kéwala, yén suba nyén saja anaké buka bapa pelih. Natan wadi yadi astu. Pacang pegang. Ah, tampak nyén bapa sing ja marasa takut. Yadiastun nyén urip bapa bakal ngemasin. Bapa mula tuah nyadia. Sang kéwala, yén suba saja nyén anaké buka bapa malaksana pelih. Ida dalem gelis nimbang. Put kadi asapunika pawacanan Ida Sang Remaga Resi, Né mangkin katuang raris antuk Ida Sang Prabu, Ida Dalem Waturénggong. Yéning kéto Ida Resi. Déwa Ratu Agung, maka daging pawacanan Ida Sang Prabu. Duh, bapa, bapa Sang Rumaga Resi, bapa. Jani nira mamukti. Nah, yén buka kéto nyén buat raos bapané. Nah, né jani nyén gelah bakal nyihnayang. Apang sami pada tau. Maka tetujon anaké buka gelah. Apang liu saja anaké nawang, nah, né jani bapa bakal nyihnayang, bakal muktiang. Paman Patih Bawa Dana. Ri sajeroning gelah bakal nibakang danda, pang saja ada saksi. Sakancaning para pepatih Baudanda, danda mantri ajak makejang. Dadi saksi iwang patut lan tureksa. Pang sing pelih nyén anaké buka gelah bakal nibakang danda. Pang ada nyén pangupa saksi, pang ada saksi. Sakancaning para pepatih danda mantri makejang. Nureksain, sing saja ané pelih, apa ané melah.